Сүүһүнэн календарик, бэлиэ харчылар уонна Сэбиэскэй Сойуус саҕанааҕы значоктар. Бу үлүгэр коллекцияны Татьяна Захарова төрдөн сыл тухары муспут. Аан маҥнай бу дьарыгын кыра календариктары хомуйунан саҕалаабыт. Онтон буоллаҕына кэнники санаабытым ынырык элбэх буолар буоллаа дии. Икки тыһыынчаҕа тиэрдибитим онтон чэ туохтааммын били хахалыыны мунньуом диэммин хахалыыны мунньубутум һэ. Онтукам буоллаҕына хахалыым календарым буоллаҕына 309 буолан турар. Һэ. Онтон туран буоллаҕына өссө туох бу хас сыллаах Уоһаллаахтан ити кыра кыра кинигэлэри мунньар буолбутум. Онтуом 141 штука. Татьяна Николаевна коллекциятыгар бэйэ оҥорбут календара эмиэ бааллар эбит. Ытык ол календарбар буоллаҕына били ким Семенов Виктор Васильевичтан кадрламмын сиинэ кэрэ көстүүлэрэ диэн Эмиэ календарь оҥотторбутум, кыра календардары. Тыа сиригэр олорор буолан, Татьяна Николаевна үксүн дьоннорунан сакаастаһан, коллекциятын халыҥатар эбит. Манна саха дьонун эйэҕэс сыһыана, үчүгэй майгылара күүс-көмө буолан абырыыр. Онуоха Татьяна Захарова муспут коллекциятын уура сыппакка, анал декадаларга сөп түбэһиннэрэн, биир дойдулаахтарын көрүүлэригэр таһаарар үгэстээх. Библия ночка кэлэн биир күнү күнү эмиэ маннык Кыракый кинигэлэрин аҕалан, кыра кинигэ кыра даҕаны ааҕарга интэриэһинэй диэн темалаах быыстапка туруорбута манна күнү быһа. Олохтоохтор кэлэн көрбүттэрэ, оҕолор кэлэн көрбүттэрэ. Бу кинигэлэр били кыра буоланнар киһини ордук тардаллар. Саха суруйааччыларын кыракый кинигэлэрин таһынан оҕолорго аналлаах кыра туохтары кинигэлэри мунньар эбит уонна булан серияларынан мунньарын тугата интэриэһинэй ол иһин били ордук били ааһан иһэр киһи киирэн көрөн ааһарыгар Коллекция биир сүрүн баайа урукку кэмнээх значоктар. Манна бааллар олус сэдэх экземплярдар. Үйэлээх буоллун диэн санааттан Татьяна Николаевна хомуйар значоктара тимир эрэ материалыттан кутуллубуттар. Төһө да сороҕун улуус музейыгар бэлэхтээтэр, билигин бэйэтигэр үс сүүсчэкэ экземпляр баар диэн киэн тутта сэһэргиир. Онтон өссө эбии 230 буоллаҕына туох били Олимпиада буолбута батта Москваҕа. Ол ол значоктары мунньан бараммыт оройуоннааҕы музейга туттарбыппыт. Кэргэҥиминэ Хэмэ-Хэмэновичтиин биһи иккиэн фанаттарбыт, ата мунньабыт. А так оҕолорбут ити аҕа этин боруоста көрдөхтөрүнэ аҕалан биэрэллэр биһиэхэ көмөлөһөллөр. Бу маны барытын көрө сылдьан маннык санаалар кэлэллэр. Коллекциянан дьарыктаныы бэйэтэ ураты балаҥ. Мунньар малгын, араас интэриэһинэй материалгын бэрийэргэр өйүҥ-санаан хомуллар. Урукку бэлиэ түгэннэри өйдөөн-санаан кэлэҕин. Онон хас биирдии экземпляр дойдубут историята буоллаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Солоҕонтон Михаил Мандоской Михута.